Siapa yang tahu, siapa yang mau? Kau di sana, aku di seberangmu. Den pandang adiak, den pandang adiak, batambah rancak juo. Tapi adiak lah den rayu, indak ado nan punyo. Oh, cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Eh, baa leh. Ndak amuah kurang urang di pasa ni dah. Itu nyo 50 ribu lah bali nah. Ndak amuah kurang deh. Dapek lah kurang agak 5 ribu jadi dapek untuak bali gulo-gulo ni den. Iko. 50 ka 50 yo. Kanyo kanyak 50, kanyo kanyak 50 nyo. Bangau duo urang sinan deh. Lah mano-mano lah tapi banda mah. Ni kalau ndak tasapo lah lo kah. Dah. Lah pulang pasa, so? Alah, dah. Lah baliak den di pasa. Ah, tu lai dapek dah, nan ka ang bali tu. Tapi yo ragu yo dah. Ndak dapek kurang doh urang pasa tu dah. 50 ribu ka 50 ribu ni. Lah banyak den tanyoan tampek. 50 ribu je ragu yo dah. Eh, bali salah lai. Lah banyak tampek ang tanyoan. Ang puta-puta aja mananyo ragu nak murah. Bali salah lai, ai lai. Ah, bisuak pai ang pasa liak ang bali salah lai deh. Oh, iyo dah. Ado ka den tanyoan ka Uda ciek dah. Ah, jan ang ka tanyoan ka den lai. Tentang Pak Wali patang dah. Deh. Ijazah wali jo ang tanyoan ka den tu. Baa ijazah wali tu, tu? Rupo e dah. Ijazah Pak Wali tu kecek Pak Hansip asli dah. Oh, asli kecek Pak Hansip tu. Tu lai nyo caliakan baa bantuak ijazah tu. Lai ndak versi Pak Hansip tu sen mangecek an ijazah tu asli. Sabek an Sul, den ragu den Sul. Lah lamo ndak amuah nyo mancaliak ijazah tu deh. Bantuak tabuek dari ameh. Kok ndak permata ijazah tu. Takuik cilok ado urang. Ha. Tu kalau lah asli tu kecek tu baa ko lai dah. Oh, beko ujuang-ujuang an Sul. Inyo ka dibuktikan juo nyo tu. Nyo sasakan urang taruih mah. Ah, beko ujuang-ujuang tibo di pangadilan beko nah. Ah, di pangadilan beko ndak dapek mailak lai. Tapi tetap jo den ragu Sul. Baa bana lah beko ndak. Ujuang-ujuang e payah jo mambuktikannyo kalau itu tu asli atau palsu gin Sul. Sabek e sado lah nyo pacik. Bekas wali nyo mah. Sado parangkek-parangkek wali jo bawah-bawah tu lah nyo pacik sado nah. Lah nyo cucuak iduang tu sado. Ai lai. Anan kini Tuhan sajo bisa manolong anan, ma nan bana, ma nan salah, ah, Tuhan nan ka manunjuak beko den Sul. Ang jan ang urus-urus bana itu lai. Fokus lah ang pai ka ladang jo den. Oh iyo dah. Tu ndak taragak lah dah mambuktikan ijazah Uda tu asli atau indak e dah. Paralu den buktiin ka ang ijazah den tu asli atau indak e. Ka den buek lah laporan pulisi mode Pak Wali tu. Ajan bagai-bagai jan Sul. Pitih kalua nyo tu. Pak Wali yo banyak pitih e. Den jua ka den agiah dah kah. Bulu ka den agiah nyo ka pulisi nyo. Lah, lah. Cukuik sakali ko ang bahas-bahas tentang ijazah-ijazah palsu e lai. Lameh den mandanga dek ang. Lah pulang lai. Deh, salah den mangecek liak. Mareh lah urang den ka den liak. Ah, bisuak ko Sul, kalau tanyo-tanyo tentang ijazah ko lai, banyak loncian nan ka dalam sawah ni lai, lai, Dang. Yo dah. Siapa yang mau? Kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit dicerna. Tak ada lagi, tak sama lagi cara berdoa. Oh, cerita kita sulit diterka, tak sama lagi arah kiblatnya.